Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in, amma ba'd. Kajian Fiqh Sirah An-Nabawiyah kita lanjutkan. Masih membahas tentang beberapa tauladan dan pitutur yang bisa diambil daripada berdatangannya utusan-utusan Arab yang dari berbagai kabilah dan klan yang menyatakan masuk ke Islam, termasuk dari Saqif yang dulunya sangat memusuhi Rasulullah, menghinakan Rasulullah. Sekarang kita lanjutkan. Tilka utawi semua itu peristiwa, termasuk Saqif yang dulunya membenci mula ana pepatah ning Jawa apa? Sengit dulit. Piye? Sengit dulit. Jadi Saqif kaya ngono sengite karo Nabi, akhire dulit. Mlebu Islam. Apa meneh selain sengit dulit? Tilka utai mengkonolah kabeh mau ya tilka iku al ibratu tauladan. Allati yang bagi kang sayukya apa akhwa mengambil al ibrah min qissati hadil wufudi sang kisah ikilah delegasi amad durusu anapun tai pelajaran wal ahkam lan hukum-hukum fa ilaika ai fakhudh maka padha jipu asira minha sanging ad-durusul ahkam ma ing barang yali bakal teko apa ma. Awalan ilaika tu isim apa termasuk apa ya termasuk kategori isim fi'il amar ay khudh. Awalan ilaika ay khudh. Inten permulaane jawazu inzal musyriki, kenane ngenggonake wong musyrik fil masjid. Delegasi Saqif yang belum masuk Islam itu ditekek dengan masjid. Tapi makanya termasuk kalau ada orang wisatawan non muslim, bagaimana? Ini nanti kita lihat hukumnya di bawah. Iza kana nalikane ono apa kelakuan iku yurja diharapkan apa islamuhu islame musyrik. Kalau orang musyrik itu diharapkan masuk Islam, didekatkan masjid enggak masalah, bahkan ditempatkan di masjid. Wa hidayatuhu lan oleh pituduhe musyrik. Wa qad ra'aita mongko temen ningali sira anan nabi ing satemene Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku kana ana sapa nabi ku yastaqbilu nemoni sapa nabi wifda Saqifin ing utusane Saqif di masjid dalam masjid Nabi li muhadatsatihim kanggo dijak ngomongi mereka wifda Saqif mau wa ta'limilan mulang mereka wa idza kana lan nalikane ana apa hadza iki mau yastaqbilu bi masjidi iku jaizan kena lil musyrik. Wong musyrik saja boleh sing menyembah alat. Raja apa? Allata. Pajawazuhu apa meneh kafir kitabi. Ya, penyembah berhala aja boleh. Dihampir ke masjid, ditemoni masjid tak asal. Apalagi kafir kitabi. Tapi tadi yurja islamuhu, diharapkan masuk Islam.
Jadi berarti tidak boleh masjid dijadikan seperti hanya sekedar tontonan, yang penting gelem ngiseni kas, bukan begitu. Tujuannya bukan untuk ngiseni kas. Jadi tujuannya mesti dibuka, orang non-muslim boleh masuk dengan catatan-catatan itu adalah agar atau ada harapan mereka untuk masuk Islam. Nah, dan Bismillahirrahmanirrahim. Fajawazu mongko kenone hadza niki wau lil kitabi kanggo kafir kitabi ku aula luwih utama wa qad istaqbala apa meneh ana kejadian meneh lan temen wis nemoni sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wifda Nasara Najran ing utusan wong Nasrani ne daerah Najran. Haina majau ing dalam semangsane padha teka ngono sapa sowan sapa mereka wifdu Nasara Najran hu ing Nabi lisama'il haqqi kanggo mendengarkan kebenaran kaya ngopo Islam wa ma'rifatil Islam lan untuk mengetahui tentang Islam. Wala ngendikan sapa Az-Zarkashi Imam Zarkashi ta'lam lan ngerti ya sira anna Rafi'iyya wan Nawawiyya satune Imam Rafi'i lan Imam Nawawi rahimamukum melasi huma ing Rafi'i Nawawi sapa Allah iku atlaqa wis padha ngucapake sapa karo-karone annahu satune kelakuan iku ya juzu menang lil kafiri kanggo wong kafir apa ayadkhula ya mlebu sapa kafir al masajid ing boro masjid ghairal harami kang selain Masjidil Haram. Masjidil Haram tidak boleh. Biiznil muslimi kelawan izine wong muslim. Biquyudin kelawan beberapa persyaratan. Awaluha utai kawitane quyud iku alla yakuna yen to ora ana iku koduk surita temen wis disyaratake alaihi ngatasé kafir fi aqdi zimmati ing dalam akad zimmah apa ada mudkhuli ora ana mlebu masjid. Fa ing kana mongko lamun ana apa kelakuan iku koduk surita temen disyaratake alaihi ngatasé kafir apa zalika mungkon ora ada mudkhul lam yu'zan mongko ra diizini sapa lahu kanggo kafir. Ngeten. Di satu negeri Islam tentunya kok ada persyaratan bahwa ketika dia daftar sebagai kafir zimmi mendapat KTA KTP tanda penduduk sebagai kafir zimmi ada persyaratan umpama ada persyaratan bahwa dia tidak boleh mengunjungi masjid. Ya tidak boleh setelah itu tidak boleh mengunjungi kalau setelah dapat KTP tadi. Kalau tidak ada persyaratan itu, yo nggak masalah kan begitu. Saniha uta nomor loro ne kuyud iku ayakuna yen to ana sapa muslimu wong muslim. Alladzi uzina kang diizini sapa lahu muslim iku mukallafan wis akil balel. Akil balel. Jadi tak caci cilik kafir ora kena, soalnya kok malah nggo nang masjid nggo pelayan tok mengke malah kira. Kamilal ahliyati teriku sempurna sebagai apa jenenge kewarganegaraane. Kalau dia itu sebagai warga negara kamu mau. Sali subau te kaping telune uyud. Iku ayakuna yen to ana apa dukhuluhum mlebune kafir. Tujuannya maksudnya iku lisama'i Qur'anin kang ngrungokake Qur'an. Aw ilmin utawa ilmu. Wa rujiya lan diharapkan apa islamuhu islame kafir.
Kalau dia diharapkan membuat Islam, diperdengarkan bacaan Al-Quran, ojo malah ngajine di libur ke gara-gara ada tamu kafir di masjid, ojo. Wong justru diperdengarkan pada mereka. Atau tidak untuk itu. Audakhola, utawa mlebu sapa kafir li islahi bunyanin, kanggo memperbaiki masjid misalnya gitu. Wanawilan sepadan islahi bunyan. Wa qadiyatu kalamil qadi, utai tuntutane pengendikane qadi iku Abi Ali Al-Fariqi, ya Abi Ali Al-Fariqi, iku annahu sak kelakuan. Iku la udah khala lamun mlebu sapa kafir, mlebu ning masjid maksudnya, risama Al-Qur'an, kanggo ngrungokno Qur'an awil ilmu utawa ilmu wa huwa halita kafir iku miman termasuk wong la yurja wa huwa halita kafir iku miman termasuk wong la yurja yang ora iso diharapkan apa islame man iku annahu sa'atune kafir iku yumna teman mau iku yumna di cegah sapa man wala salan ora ana iku lan kedhe kita apa anak zana. Yen to ngizini sapa kita lahu kafir fidukhuri termasuk masjid. Nak kita harapan tipis atau nyaris tidak ada, ora usah diolehi wae. Utawa begini, kan nampak dia mau masuk masjid kok gayane gaya kemaki kayak ngenyek masjid. Stop, maaf di sini aja. Di ruang tunggu. Enggak usah masuk masjid. Ono pengurus takmir kudu tegas. Nak kita kok dene orang menunjukkan menghina, melecehkan masjid, persilakan. Tapi nanti ya, yang putri nutup auratnya lengkap. Ya. Yang putra nanti copot tuh sandalnya itu, sepatunya, jangan masuk masjid. Misalnya begitu. Nah kita wonge orang melecehkan masjid maupun Islam. Ai kama idza kanat ketekse hale kaya nalikane ana apa hal itu kondisine iku airu aweh pengertian apa al hal kondisi bil istihza'i kelawan nyepelekke. Nah kita nyepelekke ora usah diolehi mlebu masjid. Au bil mujamalati sia-sia utawa kelawan mujamalah sia-sia politik. Ibtigha gharadin muayyan. Krana mencari tujuan yang tertentu kama kaya barang huwa utaima iku sya'nu katsirin. Kondisine akeh minal ajani bil yauma sang ngomong asing al yauma ing saiki. Wah, kalau hanya untuk pamer bahwa dia perhatian terhadap masjid mau mengunjungi, alah kanggo apa mujamalah tok. Mujamalah itu hanya action saja. Kalau hanya untuk action kepentingan politik seperti itu, orang usah dimanggakno. Umpamane George Bush sing wis ngebom Irak nganti kaya entek-entekan kaya ngono datang ke Indonesia, orang usah Menteri Agama nih ngomong kalau mau lihat Masjid Istiqlal, orang usah. Dia nanti malah kanggo waduh ternyata dia padahal kepentingan politik ini ora sah ngoten niku. Wa ma idza sta'dzana monggo ana pun nalikane njaluk izin sapa kafir linaumin kanggo turu iki kafir kan iki. Kafir ra duit. Ketuwe jalur di masjid. Au aklin to kanggo mangan wanawilan sepadane aklin. Kala ngendikan ngono sapa Nawawi fi Raudhati dalam kitab Raudhah. Yang bagi sayogya apa Allah yu'dana. Ora sah diwini sapa lahu kedue kafir fi dukhulihi. Ing dalem mlebune kafir lidzalika kanggo naum aklin wanawi. Ya bodoh hiru ta dohire
iku al-jawazu zahire idza sta'dana iku al-jawazu kena. Zahire jawaz. Tapi sebaiknya tidak usah di kok masjid nggo sepelekke. Wa qala ngendikan sapa ghairuhu selain Nawawi, ayo Ghairu Nawawi, la ya juzu. Ora menang lan kedhe kita apa anak zana itu ngizini sapa kita lahu kang kafir fi zalika ing dalem mengkonolah ad-dukhul fil masjid li naumin aw aklin mau. Orang ngendikan sapa al-Fariqi wa fi makna zalika. Lan iku ing dalem searti karo li naumin mau. Ad-dukhulu te masuk li ta'allumil hisabi kanggo belajar matematika. Masjid nggo belajar matematika dudu kanggo wong muslim. Wong kafir belajar matematika di masjid kaya kurangan panggonan. Walughalan bahasa wa malan barang kana ana apa maiku bi makna ing searti karo ta'allumul hisab. Wala khafa'a lan ora ana kesamaran mujud anna maudhi at-tajwiz sabene panggonan ngolehi kabeh mau iku idza lam yukhsha nalika ora dikhawatirke alal masjid apa dororun bahaya. Mamane ternyata dia untuk masuk untuk menyimpan bom misalnya. Wala tanjis lan ora gawe najis. Dene kepet. Wala taswish lan orang gawe ganggu alal musalli ning atase wong sing lagi salat. Tranyak ngono ya aja. Kultu ngucap sapa ingsun. Wa ahammu lan iku luweh penting min darari taswisi saking bahayane ganggu, bikin gangguan. Dararul fitnah utawi bahaya fitnah. Alati qad yata'arradu yang kadang mengenai laha maring fitnah sapa al musallun wong sing padha salat. Ha sing padha salat engko malah terganggu. Wah, ini ada wanita cantik dari Australia. Nah, kan kacau. Dari Amerika. Dari mana non muslim padahal. Bidukhuli nisa'in kelawan mlebune wedok-wedok kafiratin kang kafir. Wa hunna halate nisa kafirat iku bi azyaihinna lawan pakaian-pakaian mereka al-fadhihah kang jelek lah gitu. Wa mislu dukhuli lan iku sepadane mlebu linaumi kanggo turu bal aklan mangan filman ini dicegah menurut selain Imam Nawawi. Ad-dukhulu utai masuk masjid hanya untuk melihat keindahannya. Melihatkan keindahannya masjid. Wah, iki bangunane songko-songko total misalnya. Itu berarti kalau dikiaskan dengan itu An-Nawawi membolehkan, mayoritas ulama tidak membolehkan. Ad-dukhulu utai masuk linnadhari hanya untuk melihat fi ma'alimil bina'i yang dalam keistimewaan bangunan wa nuqushi lan gambar-gambare di masjid ada khot-khote sing apik gambar sing apik intine. Jadi justru kalau ada tamu ke masjid dari non-muslim, justru pengajian digencar. Kalau perlu ada brosur-brosur dikasihkan gratis tentang apa itu Islam gitu. Ojo malah ngajine diliburke. Terus malah mereka hanya mengkeluyuran ngono tok. Wis gampangane ora kanggo dipamer-pamer ke lah masjid kanggo wong kafir. Kecuali hanya satu saja. Bagaimana mereka tertarik masuk Islam. Itu tujuannya gampangane. Nah, bukan untuk kepentingan itu kanggo ngiseni kas masjid, rasa ngemis gampangane ngono. Wong Islam ora usah ngemis. Tanpa mereka yo masjid berdiri dengan tegak bagus. Kenapa harus ngemis?
Saniyan ing dalem kaping pindhone husnu muamalatil wufudi wal musta'manin. Memperbagus apa melakukan muamalah, memperbaiki serawung atau muamalah dengan para utusan. Jadi utusan-utusan itu diperlakukan dengan terhormat. Mereka kan belum masuk Islam, tapi utusannya tujuannya baik, ingin mengenal Islam, ya dimulyake. Kalau tujuannya untuk apa? Mengenal Islam itu tadi. Wal musta'manin, lan orang-orang yang sudah mendapatkan keamanan. Mendapatkan keamanan kafil. Jadi di dalam Islam itu ada namanya kafil. Kafil itu penanggung jawab. Ketika seorang mukminah mau menjadi kafil, bahwa mamane saya punya perusahaan, ya perusahaan apa, membutuhkan keahlian misalnya, nikel atau tembaga misalnya. Terus saya menjamin kafil, mengkafili orang-orang dari Australia yang mau bekerja di sini, dari Cina, dari Rusia, dari Amerika, dari Jepang. Itu diperkenankan, tapi harus ada penanggung jawabnya. Harus ada kafil penanggung jawab. Nah, tentu boleh juga penguasa negeri ini, presiden, menteri tenaga kerja, membatasi jumlah yang boleh didatangkan. Misalnya maksimal 10%. Misalnya mereka harus tenaga ahli. Itu boleh. Itu aturan Islami kayak gitu itu. Aturan Islami. Jadi yang dimaksud penegakan syariah, kadang-kadang orang yang gembar-gembor gitu. Itu bukan berarti hanya sholat doang, karo takbir di pinggir jalan. Tidak hanya itu. Termasuk membuat aturan untuk tenaga asing kerja di negeri kita ini. Gitu. Ada pengaturan maksimal 10%. Ada pengaturan misalnya mereka harus tenaga ahli, jangan yang tenaga kasar. Nah, tenaga kasar mau diwira kemanan kerjaan kok, ya. Cah lulusan SLTA nganggur kok. Semacam itu. Itu musta'man namanya. Musta'man. Jadi nanti saya mengajukan di tenaga kerja untuk mendatangkan sekian. Tenaga ahli dari asing misalnya. Untuk kepentingan ini. Itu Islami kayak gitu itu. Udah dianggap Islami meng sholat tok, payah nang ngene iki carane. Berpikirnya ra bener. Nggih. Termasuk kados niki. Bagaimana musta'man itu tadi. Musta'man yang sudah diizinkan masuk, termasuk wisatawan. Wisatawan itu kan mendapat visa. Itu ditanggung oleh pihak negara, berarti wisatawan asing yang diperbolehkan masuk ke sebuah negeri itu musta'man, yang diberi izin baik oleh pemerintah langsung ataupun oleh badan-badan atau lembaga atau perseorangan sepanjang menetapi persyaratan yang ada, bisa menjaga keamanan dan sebagainya. Orang gawe kisruh dan sebagainya. Nah itu kalau jadi musta'man, ya sudah dapat visa, tidak boleh saya mengganggu delegasi asing, mengganggu wisatawan asing yang datang ke Indonesia yang resmi mendapat visa, entry permit, izin masuk, biasanya dibatasi berapa, setengah bulan, 1 bulan, entry permit. Dapat visa masuk dalam bentuk entry permit.
maka ya jangan diganggu. Sebagaimana kita datang ke negeri mereka, kita dapat entry permit, kita juga tidak boleh diganggu oleh mereka, gitu loh. Hubungan antar negara kayak ngeten iki ya diatur oleh Islam. Kuwi ya Islami kaya ngono kuwi. Piye to ki malah to. Iku jenenge Abdul Aman atau Mustakman wonge, Mustakmanin, Mustakmanat. Wal farqu utai bedane bainal wifdi antarane utusan delegasi wal mustakmani lan wong sing mendapatkan penanggungan untuk dapat masuk ke negeri Islam. Iku annal awwala sak temene sing pertama itu utusanmu iku qadimun teka rasulan hale dadi utusan angkaumi saking kaume al-wifdi mau wa hale al-wifdi ku yakuno ana apa al-wifdi daiman ing dalam selawase iku mukawwanan terbentuk min iddati afrodin saking beberapa personal. Amasan yana pun tesi nomor loro mustakman iku faqadimun mongko teka li nafsi kanggo awak dhewe ne asani ya trubu hale mencari ngono sepasane al amana ing keamanan ya tadi dapat izin masuk entry permit fi biladil muslimin ing dalam negara wong Islam. Rai sama yakhudu. Bismillahirrahmanirrahim. Ing dalem dikapan yakhudu bisa mengambil sapa asani ilman ing ilmu anhum sang al muslimin wa an Islam. Termasuk memberikan beasiswa dulu ketika era keemasan Spanyol. Di saat Spanyol sudah masuk Islam kira Eropa kan masih non Islam, belum masuk Islam. Eropa gelap gulita dalam ilmu pengetahuan. Jadi Spanyol itu punya beberapa universitas. Bahkan di kota-kota besar itu semuanya sudah ada perpustakaan. Jadi ya Allah nak delok ngono kita wong Demak kota gede ngene perpustakaan gede wae ya ora duwe ngono lho. Kudune Demak iki mantan ibu kota negeri Islam iki ya duwe perpustakaan Islam terbesar se-Asia Tenggara ngono kudune. Ya, kok ya ora gumun aku. Iya ora ana sing duwe pikiran ngono. Jadi ning ngene Spanyol iku sekian ratus tahun yang lalu, hampir 1000 tahun, itu Spanyol itu sudah setiap kota ada perpustakaan besar. Lah kota besar ada universitasnya. Wong Islam dhisik kok wis do maju ngono pikirane gumunku. Lho saiki sing jarane pinter-pinter kok malah do mbok. Kayak Samaela ngono tentang kemajuan ilmu pengetahuan. Jadi Spanyol waktu itu sampai anak raja-raja itu udah dikuliahke. Sing pikir-pikir dikai beasiswa. Itu akad istiqman namanya. Akad dianya sebagai mustakmanun. Bukan penduduk, tetapi istilahnya izin tinggal. Kartu izin tinggal, gitu. Nanti kita dapat kartu istiqman itu tadi izin tinggal. Bismillahirrahmanirrahim. Iku Islam ngono kuwi, bakas ngono kuwi. Ora kok Islam iki bakas poso tok. Ini sunah poso apa ora ngono kuwi. Timbang poso tapi orang ngaji kaporo, ora poso tapi ngaji. Gitu. Bismillahirrahmanirrahim.
Tutup budi wong hanya sunnah mawon. Tutup budi fa amal mustakman. Anapun mongko anapun tai kafir mustakman tadi yang mendapat izin tinggal, izin masuk ke negara Islam. Iku faqad amara. Mongko temen wis perintah sapa Allah bi husni istiqbalihi kelawan memperbaiki nemoni mereka ditemoni dengan baik. Wal muhafadzalan ngrekso alaihi ngatasi mereka, alaihi ngatasi mustakman dijaga. Summa iblahu nuli numekaake mustakman makmanahu ing panggonan amane mustakman. Indama yuridu nalikane ngarepake sapa mustakman zalika ing ora iblahu. Wadzalika utai mengkono mau iku wis diatur ning Quran langsung lho kuwi. Quran ngatur tentang hubungan antara tenaga asing, tenaga kerja asing dengan non muslim dengan tenaga muslim. Wadzalika utai mengkono lah mustakman mau sing apa jenenge disuruh diperbaiki hubungannya. Jadi bagaimana para wisatawan itu nyaman di sini, mereka yang mendapatkan izin tinggal sebagai student, mahasiswa di sini ya juga kita perlakukan dengan baik. Wadzalika iku bisarihi qoulihi kelawan tegase ucapan firman Allah Subhanahu wa taala. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa in ahadum minal musyrikin astajaraka fa'ajirhu hatta yasma'a kalamallahi thumma ablighu ma'manah. Wa in ahadun ay wa in istajara nalikane jaluk tulung minta untuk sebuah ahadun seseorang minal musyrikin saya ngomong musyrik istajara tegese jaluk tulung sebuah ahadun ka ing sira fa'ajir untuk bisa masuk sebagai tenaga kerja yang dibutuhkan misalnya untuk menjadi mahasiswa untuk mungkin berdagang. Nah ini berdagang izin berdagang. Fa'ajil mongko nulungono sira Muhammad hu ing ahadun hatta yasma. Lah ini akad istiqman sendiri menjadi itu memberi izin pada mereka itu bukan hanya untuk kepentingan ekonomi, ilmu pengetahuan, teknologi dan sebagainya. Harus tetap diselipkan tujuan dakwah. Nah, ngono ya, mamane kamu gawe pabrik. Wah, ini apa tembaga misalnya gitu. Utawa sing saiki apa sing arep kanggo baterai kuwi. Apa? Indonesia. Nah, sing iki lho baterai. Gitu. Semacam tembaga ngono. Mamane kuwi ya kita bikin ya kita datangkan sesuai peraturan yang ada. Dan 10% dari tenaga ahli ya kita datangkan. Ya, kalau ada rakyat protes ditangkep bae suwen. Lha apa protes? Wong usan aturane. Kalau kamu tidak setuju dengan peraturan kuwi sing dirubah ngono ra. Diurut ngono ora kados karpe dhewe ngono nasa. Lah kok nak ngono ya terus kita enggak punya perencanaan untuk pembangunan. Demo kudu nalar nah, menurut saya. Sing salah mau menurut ini peraturannya ora bijak misalnya. Kudune meng 10% wae tenaga kerja asing
Itu ngantek 20% diolehi karo undang-undangnya atau peraturannya. Ya peraturan itu yang dirubah. Nah aku kan kudune nalar, apapun itu nalar ngono lho ya. Jadi urut. Nah, kadang-kadang ana kepentingan wallahu alam ya. Iki mau jadi fa'jil hatta yasma sing ngrungu sapa ahadun kalam Allah ing Al-Qur'an. Dengarkan pada mereka Al-Qur'an. Summa abligh nuli nemkakno sira hu ing ahadun mau makmanahu ing panggonan amane ahadun. Dia mau kerja di mana, di pabrik mana. Jadi perlu diberi pengertian dulu semacam di coaching gitu ya. Kucing. Dikumpulke, diberi pengertian Indonesia itu negara yang mayoritas muslim, Islam itu begini, baru setelah itu masukkan ke. Biar nanti ada di bawah tak sadar mereka sesuatu pengetahuan tentang Islam. Mbok menawa pengerti untuk pituduh setelah 3 bulan di Indonesia atau setelah 2 bulan kan ngono. Jadi harus tetap ada tujuan dakwah Islam. Harus ada tujuan itu. Meskipun ada manfaat ekonomi, teknologi, alih teknologi dan sebagainya. Wa amal wufudu, anapun teh delegasi mau iku faqad dalam untuk menusnuduake ala hadza hukmi aidan fi haqqihim. Apa al-qiyasu dipadakake delegasi itu disamakan alal mustakmani ing atase kafir mustakman. Lah mulane tidak boleh delegasi kok di kupingnya dipotong, irungnya dipotong, ditatoni, tidak boleh. Delegasi dihormati. Soal beda ya beda, biar nanti dia pulang. Tunjukkan kita begini gitu. Tapi orang perlu melakukan pemotongan. Jadi ada etika. Etika pergaulan internasional itu Islam sudah menetapkan. Tidak boleh melukai delegasi, tidak boleh. Sama dengan kafir mustakman. Dasarnya qiyas. Di samping qiyas bahwa mereka tidak boleh diganggu, wah amalu Rasulullah, tindakannya Rasulullah sendiri sallallahu alaihi wasallam. Meskipun Nabi ora tau ngendikan, perlakuan dengan baik, tapi sudah beri contoh. Bi husni siasati baguse politike Nabi wa muamalati lan hubungane Nabi ma'hum sertane al-wufud. Faqad ra'aita, monggo temen ningali sira kaifa hale kepiye akrama wis mulyaake sapa ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Wifda Saqifin ing utusan Saqif fil qudumi ing dalam kedatangan mereka wal iqamati lan panggonane. Salisan kaping 3 ahakun nas bil wilayah wal imamah a'lamuhum bi kitabillahi ta'ala. Utawi paling berhake menungso bil wilayati kelawan kepemimpinan wal imamati tegese ya kepemimpinan iku a'lamuhum paling ngerti-ngertine annas bi kitabillahi ta'ala kelawan kitabe Allah taala. Jadi sampean ana pilihan ngene di jenenge desa kepala desa ngono ta. Ana pemilihan kepala desa. Sing siji santri, sing siji ustaz, kiai. Padha apike ya dipilih sing ustaz kiai to ya. Karena yang lebih tahu hukum. Sehingga nanti ketika dia bikin perdes misalnya peraturan desa itu tetap mengacu kepada etika dan hukum Islam. Orang nyembrono misalnya begitu. Jadi tetap nilai-nilai itu harus terpatri di otaknya setiap santri muslim itu kudu ngono. Ora usah dadak digembar-gembori, ora usah dadak dikampanye, wis ngerti dhewe ngono lho dok-dok iki. Nah umum santri-santri do ngerti dhewe. Ya menang ya. Marake kok iso kok ora ngerti dhewe ngono lho. Wis ana sing ngomong kok
Marahnya orang kayak uang sarapan, alah ya Allah Gusti. Kepentingan dewi, itu kan kepentingan dewi supaya kita punya pemimpin yang soleh, yang baik. Kepentingan kita sendiri. Mau kepentingan kita sendiri kok jaluk sarapan. Kaya ora kodak dari sarapan dewi, misalnya begitu. Kudune kados niku, kudune. Nggih, bismillahirrahmanirrahim. Jadi yang paling berat, yang paling ngerti tentang kitabullah. Nggih. Lah iki delok ora dilihat dari amalia itu. Wah, ini sregep poso Senin Kemis. Ini sregep poso apa meneh? Dalailul khairat. Ini sregep poso apa? Itu secondary nanti. Tambahan dong. Penting dia ngerti tentang Islam. Jadi kader muslim sejati ngerti tentang Islam sehingga kebijakannya tidak ada yang bertentangan nantinya dengan Islam. Kuwi sing pokok. Nah, ibadah itu sebetulnya kan bersifat pribadi antara dia dengan Allah. Nah, kebijakan itu kan terkait dengan masyarakat seluruhnya. Ngoten. Kadang orang hanya berpikir kepada kesolehan pribadinya saja. Wongnya api anu. Tidak hanya itu. Lihatlah ini, Utsman bin Abil As. Dia bukan paling sregep ngibadahe, tapi dia paling ngerti tentang hukum Islam. Amar perintah sapa Nabi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utsman bin Abil As ala saqifin ammaro itu ora ammaro dadekake pemimpin sapa Nabi Utsman bin Abil As ala saqif. Fakot ajaba mongko temen gawe seneng gawe gumun hu ing Nabi apa ma kondisi ro'a wis ningali sapa Nabi ingin Utsman. Utsman ternyata diteliti oleh Nabi. Wong genah iki. Minal hirsi sange semangat ala fahmi kitabillah ing atase memahami Al-Qur'an. Dadi ora trimo ngapalno tok karo ngaji. Mula atas lem kene bagi yang sudah khatam eman nggih ya tetep kanggo nglanyahke, tetep itu ya wajib, tapi ditambah karo ngaji. Walaqad asbaha ngaji kitab. Lan yakti temen wis dadi ngono sapa Utsman Ibnu Abil Asmo khilal al-fatrah ing dalam tengah-tengah masa alati aqoma kang wis manggon sapa Utsman ha ing fatrah mau fil Madinah ing dalam kota Madinah ma ashabi sertane kanca-kancane Utsman iku a'lamahum asbaha a'lamahum menjadi paling alimnya ashab bi kitabillah kelawan Al-Qur'an wa abqahum dan paling paham paling ngerti paham dari ashab bil Islam dalam Islam wal imaratu utai kepemimpinan wal wilayatu lan kekuasaan iku laisa ora ana apa kulun masing-masing minhuma sing imaron wilayah illa mas'uliyatan diniyatan. Sebetulnya kepemimpinan itu adalah tanggung jawab keagamaan. Ora kok ben entuk gaji semene, ben entuk fasilitas tunjangan semene, bukan hanya itu. Itu secondary. Yang penting adalah mas'uliyatan diniyah. Ngoten nggih. Mulane mau milih lurah wae kudune dipikir ngono. Lurah iki nggo kemaslahatan ning agama apa ora? Engko akhlake masyarakat dipimpin menjadi lebih baik apa tidak? Lebih suka ngaji apa tidak? Ngono ta. Omong senengane calon senengane ngombe arak kok pilih di saat ngono ana sing saleh, sing apik, sing seneng ngaji. Hanya karena amplop. Yo kebangetan nak kuwi.
kebangetan sing nemen bangetan. Bismillahirrahmanirrahim. Terus pundi wae. Laisa kullu minhuma illa mas'uliyatan diniyah. Iku tanggung jawab keagamaan. Ngoten yuradu. Jadi kamu ngomongin dua anak. Nggih. Kok memang punya pemikiran-pemikiran bagus untuk keumatan. Kenapa? Nyalon aja lurah. Nyalon aja bupati. Nyalon aja DPR. Dan tidak boleh ada orang, oh, santri ngaji ini pinter, kok nyalon. Enggak ada. Justru itu yang harus ngerti, yang berangkat. Kalau enggak, nanti bagaimana dia yang bikin peraturan perundang-undangan nanti? Kalau orang ngerti agama Islam. Engko sakwise peraturannya nyimpang saka Islam geger. Tapi nalika memilih ora dipikir sik, ngoten niku. Yuradu dikarepake minha sang mas'uliyah diniyah apa iqamatul hukmi menegakkan hukum wal mujtama'il Islam dan masyarakat Islam. Fala budda monggo mesti apa min tawaffuri hadza syarti saking netepi ikilah syarat bima ing dalam imamah lan wilayah. Rabi'an ing dalam kaping 4. Wujubu hadmil ausan wa tamasil. Wajib merobohkan berhala-berhala sing disembahmu. Walai salan orang iku min syarti wujubi dzalika. Termasuk syarat wajib mengkono hadmil ausanmu. Apa iya kuna yen to ana iku hunaka ing dalem kono lah al ausan tamasil sapa man wong ya budu kang nyembah ngono sapa man ha ing al ausan tamasil. Au yuqaddisu utawa apa jenenge mensucikan memuliakan sepaman aing ausan tamasil. Bali hukum bali ta hukum fi zalika ing dalam hadmul ausan tamasil iku amun umum wa syamilun mencakup likulli halatin kanggo setiap kondisi. Fi umumi dalili krana umum dalil huna ing dalam kene. Wali dalili amrihi lan krana dalil oleh perintah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi tahtimi tilka tamasil kelawan menghancurkan mengkonolah berhala-berhala alati ustukhrijat kang ditokke topo tamasil min jauhil Ka'bah sang jerone Ka'bah. Ma'ana sertane sak temene tamasil iku lam takun ora ana apa tamasil iku tuk badu disembah ngono apa. Tamasil katil kal asnamil ukhra kaya dene berhala-berhala liyane. Wa hadza utaikilah amruhu bitahtim mau iku ya dulu nuduhake apa hadza alama ing atase. Perkara kuna wis ana sapa ingsun iku qad zakaruna. Temen wis nyebut sapa ingsun hu ing ma min hormati sun'i tamasil. Sing harame gawe patung-patung. Ala ikhtilafi anwa'iha ing atase macam-macam tamasil waskali lan bentuk-bentuke tamasil. Wala hormati tinaiha lan ing atase harame memiliki tamasil. Mahmakanat semangsane bagaimanapun ada apa tinemu apa asbab dzalika sebab mulai iktina. Dulu alhamdulillah Demak itu pernah satu era ada seorang penguasa menginginkan agar Demak ini punya keistimewaan. Demak itu ada Sultan Fatah, katanya ada Sunan Kalijaga, itu keistimewaan. Lah itu mau dibikin patung besar Sultan Fatah dan Sunan Kalijaga. Alhamdulillah saya ngajak tokoh-tokoh MUI waktu itu, Majelis Ulama bergerak menyampaikan kepada beliaunya supaya Demak itu bukan personnya yang dibesar-besarkan, tapi amaliyahnya. Nah, kalau bisa, lah akhirnya terbentuklah Islamic Center. Jadi sempat orang bertanya,
Pak Nur kok ngurusi Islamic Center, orang ngurusi Yayasan NU. Waktu itu ada yang bertanya gitu. Ya kamu orang ngerti sejarahnya, jadi ini meneng lain orang ngerti rasa kayak ngomong. Karena waktu itu sampai kita betul-betul rapat ngerombol hono itu untuk ngegulkan Islamic Center agar tidak jadi membuat patung Sultan Battah dan patung Sunan Kalijogo. Ya ini hanya untuk apa, sejarah, kilasan sejarah. Cukup sekian dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.